hnyangx aav lamh dorngx aqv oc. Yiem Yesu cuotv seix zipv jiex daaih duqv 3 hnoi oc. Liuz yiem njang hnoi aengx mingh taux siang-hnyangx maaih 3 hnoi. Liuz laengz zingh haic Tin-Hungh lorqc tengx jienv mbuo duqv baengh orn nyei yietc hnyangx jiex yietc hnyangx, yietc hnoi jiex yietc hnoi, taux yie norm hnoi daaih, laengz zingh haic Tin-Hungh. Mv baac yie aengx tov gorngv joux yie ganh maiv horpc, wuov zoux sic gorngv waac jiex daaih yietc hnyangx dorngx. Liuz ziqc zuiz zuqc meih mbuo camv nyei, gorngv waac yaac zeiz, zoux sic yaac zeiz, zoux norm dorngx mv horpc, gorngv waac hlang aiv, tov meih mbuo guangc nqoi jiex daaih yietc hnyangx. Maaih camv gauh lorqc, weic zuqc nqorngv-famv buangv daaih gorngv waac yaac mv jangx taux nyungc aqv. Liuz daaih gorngv jienv mingh hnangv oc, maaih ziqc zuiz camv gauh. Nqorngv-famv buangv daaih, liuz laengz zingh Tin-Hungh, tov meih mbuo guangc zuiz bun yie. Liuz nor yaac a'hneiv gau mbuo bieqc taux siang, lamh taux siang-hnyangx oc. Bieqc taux siang-hnyangx mbuo yaac maaih siang-nyungc. Liuz nor mbuo mangc deix naaiv ndaangc mangc gaax oc, mangc jienv naaiv. Taux siang-hnyangx, siang-fiem-fingx, siang-eix leiz, weic zuqc loz nyei yietc zungv, dongh jiex daaih nyei yietc zungv, mbuo maaih deix zoux daaih maiv horpc fai, gorngv waac maiv horpc fai, zoux haaix nyungc yaac zeiz aqv. Liuz nduov, loz nyei mbuo guangc nzengc, guangc bieqc loz-hnyangx. 3 hnoi liuz mbuo bieqc taux siang-hnyangx. Ih zanc mbuo guangc aqv. Guangc liuz mbuo taux siang-hnyangx mbuo zipv siang-maengc. Ih zanc daaih zipv loh. Guangc jienv ih zanc mbuo zipv siang-maengc bieqc taux siang-hnyangx, siang-maengc, siang-hnyangx, siang-eix leiz, siang-fiem-fingx, nyungc-nyungc siang nzengc. Mv baac mbuo ganh aqc, mbuo ganh maiv zoux. Mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo hnangv. Se gorngv mbuo mv tov Tin-Hungh tengx mbuo nor, mbuo ganh maiv haih zoux mv duqv oc, maiv haih zoux nyungc aqv. Weic zuqc ninh zeix mbuo daaih naaic, haaix zanc mbuo baaux nzung yaac gorngv taux oc, mbuo baamh mienh nyei hnyouv ninh buatc nzengc mi'aqv. Ninh zoux, mbuo zoux nyungc yaac ninh buatc nzengc. Yaac mbuo yaac zuqc goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix. Mbuo bun ninh tengx mbuo goiv, tengx mbuo yienc hnangv. Mbuo fungc mbuo nyei maengc bun ninh. Se gorngv mbuo mv fungc mbuo nyei maengc bun ninh, mv bun ninh goiv, mv bun ninh zoux nor, mbuo aqc nyei, weic zuqc mbuo sienx kaux ninh nyei mienh. Mbuo oix zuqc bun ninh goiv mbuo nyei maengc, goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix. Janx mbuo baaux nzung yaac gorngv camv, gorngv daaih horpc gau, gorngv daaih gengh haiz horpc gau nyei hnyouv laengz zingh camv. Mbuo yaac zuqc tiuv mbuo nyei hnyouv nyei orqc. Nyungc-nyungc bun baamh mienh taaih mbuo zuqc ndortv hlo. Aav dangh Ging-Sou yaac maaih liuz jienv naaiv nyei. Liuz deix dangh nor mbuo haiz mbuo buatc nyei orqc. Liuz nor, yie oix jiez gorn doqc yiemc sou liuz nor mbuo daaih daux gaux orqc. Mangc gaax loz nyei bungx guangc liuz zipv siang nyungc zeiv. Yiem E^fe^so da'4 zaang 22, 23, 24 yiemc. Mv baac yiem mv benv sou maaih 20 taux i yiemc hnangv, 24 yiemc yiem ganh benv sou mi'aqv. Aav dangh mbuo daaih mangc wuov orqc. Liuz 22 yiemc gorngv, oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, maanc-maanc ziouc waaic nzengc mi'aqv. 23, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix benx siang nyei daaih orqc. Naaiv yiem wuov Ko^lo^si Sou wuov deix wuov da'3 zaang da'5 lorz da'9 yiemc wuov, yie hietv jienv naaiv bun mbuo ganh mangc oc. Hnangv nor laengz zingh mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh mbuo yietc zungv oc. Yie mbuo cien hnamv nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv aengx tengx jienv yie mbuo baengh orn nyei norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix. Ih hnoi yie mbuo aengx duqv gapv zunv taux yiem naaiv singx dinc fu-sux ceng Ziouv. Ziouv aac, yie ganh mv puix mv baac souv jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien oix gorngv taux guangc nqoi loz-maengc, zipv siang-maengc. Tov Ziouv ganh bun Singx Lingh dorh yie yaac bun Singx Lingh dorh yiem naaiv nyei yietc zungv hmuangv doic, yiem ninh mbuo nyei hnyouv porv mengh bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv deix Ging-Sou. Tov fungx bun Ziouv dorh oc. Daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Mbuo nyei zinh ndaangc nyei loz-maengc oc, dongh zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx nyei ziangh hoc nyei loz-maengc. Mbuo sienx daaih nyei yaac loz-hnyangx benx mbuo nyei loz-maengc. Weic zuqc loz-hnyangx mbuo zoux jiex daaih maaih camv nyungc, hnamv nyei jauv yaac dorngc, zoux nyei jauv yaac maaih dorngc, yaac weic aapv eix nduov mbuo. Mbuo ganh nor mbuo maiv zoux nyungc, mv baac aapv eix nduov jienv mbuo. Mienv nyei aapv eix, mienv bun ninh nyei aapv eix daaih nduov mbuo, bun mbuo zoux jienv mingh. Dongh mbuo nyei hnyouv hnamv nyei, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, ninh gorngv mbuo hnyouv hanc zoux nyei, manc-manc ziouc waaic nzengc aqv. Mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix, mbuo benx siang daaih. Loz-hnyangx yietc zungv guangc nzengc yietc loz-hnyangx. Mbuo bieqc taux siang-hnyangx, mbuo zuqc zipv siang nyei yietc zungv zipv bieqc siang, goiv siang-hnyouv yienc siang-eix. Loz nyei mbuo guangc nzengc, mbuo aengx zipv siang nyei daaih. Liuz aac, mbuo aengx mangc jienv mingh taux wuov 24 wuov yiemc mangc gaax oc. Oix zuqc zuqv jienv siang-maengc. Hnangv haaix nor zuqv siang-maengc? Tov zuiz oc, naaiv ndaauv diqv dien nyei nduov meih mbuo longc noic oc. Maiv haih fungc zoux mbenc daaih ninh ndaauv diqv dien nyei. Mv baac yie oix gorngv siepv nyei mingh hnangv. Liuz hnangv haaix nor zuqv siang-maengc? Mbuo zuqv lui-houx oc, mbuo nyei lui-houx loz camv hnoi. Ziangh nor hitv mbuo mv nzox fai mbuo maiv yienc, mbuo zorqv jaiv guangc mingh. Mbuo zorqv siang-maengc, mbuo zorqv siang-lui-houx zuqv fih hnangv nyei, mbuo zorqv siang-maengc daaih yiem mbuo nyei sin, yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc loz nyei mbuo zorqv guangc oc, lui-houx loz mbuo zorqv guangc mingh haih nzox. Liuz mbuo nyei hnyouv mbuo zorqv guangc mingh mbuo maiv haih longc nzuonx aqv. Dongh loz-maengc, loz-fiem-fingx, loz-eix leiz yietc zungv mbuo zorqv guangc nzengc. Mbuo oix zuqc zipv siang nyei daaih, mbuo zuqv jienv siang-maengc yiem mbuo nyei siang-maengc. Mbuo mangc gaax sou haaix nor, yaac oix zuqc duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh. Meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc nyei. Mbuo mangc ga'ndiev Ko^lo^si naaiv i yiemc sou fih hnangv nyei. Ko^lo^si da'faam zaang da'10 yiemc. Aengx duqv siang-maengc. Naaiv nyungc siang-maengc zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh zanc-zanc zeix daaih siang nyei, gunv zoux gunv zuangv ninh nyei fangx zeiv, weic bun meih mbuo haih hiuv nzengc ninh ganh. Weic haaix nyungc? Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh, zeix Aa^ndam Haawaa mbuo. Ninh zeix ziangx Aa^ndam, fangx zeiv zuangv ninh cing-nzengc, nyungc-nyungc maaih doz yiem jienv ninh nyei sin, maiv zuqc zoux yietc nyungc, maiv zuqc zuqv lui-houx, maaih doz beu jienv, mv zuqc laengh gaengv oc. Aengx buatc ninh ndoqc haic, aengx zeix ninh nyei, zorqv diuh la'saengx mbungv zeix dauh auv bun jienv ninh, bun ninh faang-mbienx. Liuz hnyouv ganh nyungc deix, liuz naang ziouc buatc ninh hnyouv ganh nyungc naang daaih nduov. Yiem naaic baamz zuiz daaih mbuo se zuqc zuqv lui-houx, mbuo maiv doz beu. Hnangv naaiv cingx daaih mbuo oix zuqc aengx bun ninh goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix taux ih zanc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv yaac fih hnangv nyei. Hnangv naaiv mbuo sienx kaux ninh, mbuo oix zuqc bun ninh yienc mbuo nyei hnyouv. Mbuo fungx mbuo nyei maengc, fungx mbuo nyei sin, fungx mbuo nyei lingh wuonh bun ninh. Jang ninh gorngv wuov lingh wuonh baaux nzung, aav dangh mbuo ga'ndiev mbuo aengx buatc jienv. Liuz hnangv naaiv mbuo zuqc bun ninh goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix, zoux siang nyei, bun ninh zanc-zanc siang nyei, bun mbuo zanc-zanc siang nyei gan jienv ninh mingh, gan ninh nyei zien leiz, yangh ninh nyei zien jauv, cingx daaih maiv piatv, cingx daaih maiv mingh dorngc jauv oc. Ninh oix bun mbuo hiuv duqv taux ninh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei za'eix. Hnangv naaiv mbuo zien-zien nyei kaux ninh, mbuo zien-zien nyei bun ninh gunv nzengc mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih nduov haih nitv fatv ninh oc. Liuz mbuo mangc jienv mingh mangc gaax. Liuz naaiv deix waac yie ganh gorngv daaih oc. Liuz mbuo ganh yietc zungv mangc gaax. Tiuv siang-nyungc zeiv, siang-waac, waac-jaax siang-eix, bieqc taux siang-hnyangx aqv. Nyungc-nyungc ga'naaiv jiez gorn benx siang nyei. Maiv gunv gorngv lomc zaangc nyei ndiangx, miev fai saeng-kuv hieh zoih, nyungc-nyungc ga'naaiv jiez gorn cuotv. Norqc yaac jiez gorn ndaauc jaaux. Gaeng-zuangx ga'naaiv nyim yaac jiez gorn guqc nyaah cuotv siang aqv. Lomc nyei miev yaac jiez gorn cuotv siang-normh nyiemz nzueic aqv. Mbuo ni, mbuo hnangv haaix nor? Mbuo yaac horpc zuqc jiez gorn goiv hnyouv, goiv yienc mbuo nyei fiem-fingx, loz nyei fiem-fingx dongh maiv horpc nyei, mbuo horpc zuqc tiuv, oix zuqc zorc benx longx nyei daaih, nzueic nyei, dongh mienh buatc mienh yaac oix nyei wuov nyungc. Mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei maengc, tiuv mbuo nyei hnyouv caux eix leiz. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo tipv mbuo nyei sienx fim henv faaux taux siang-hnyangx, yiem siang-hnyangx mingh. Yie oix bun mbuo yietc zungv fih hnangv nyei, hnangv ndiangx cuotv nyim, nyim guqc nyaah faaux nor, guqc nyaah cuotv nyim aqv, guqc nyaah cuotv nzungh cuotv wuov miuc-faaux aqv. Mbuo oix zuqc hnangv naaic, weic zuqc mbuo nyei loz-maengc mbuo yaac buangh, mbuo oix zuqc cuotv siang. Saeng-kuv hieh zoih nyungc-nyungc yienc biei, nyungc-nyungc yienc siang nzengc. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo yaac oix zuqc yienc siang mbuo nyei siang-maengc, zipv mbuo nyei siang-maengc, mbuo nyei loz-maengc mbuo oix bungx guangc nzengc. Liuz bun mbuo zipv siang-maengc bieqc daaih yiem siang-hnyangx mingh wuov douc bun mbuo nyungc-nyungc zungv kuh yiem kuh nyanc nyei orqc. Liuz mbuo mangc gaax dongh naaiv deix sou aengx njaaux taux mbuo nyei, doqc mangc gaax oc. Liuz oix zuqc liuc leiz ziangx zipv Ziouv bieqc yiem siang-hnyangx, siang-hnyangx, siang-hnyouv, siang-eix leiz. Da'yietv Bide da'nyeic zaang 15, 16, 17 yiemc, maaih yiemc yiem ganh benv sou mi'aqv, aav dangh mbuo buatc nqa'haav. 15, Tin-Hungh nyei za'eix se oix meih mbuo zoux kuv sic, dangv jienv hngongx nyei mienh gorngv nyei pa'li pa'laaix waac. 16, meih mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh ziouc oix zuqc hnangv bungx nqoi nyei mienh yiem nor. Mv baac maiv dungx longc bungx nqoi nyei leiz zoux haaix nyungc waaic sic. Oix zuqc ziangh jienv zoux Tin-Hungh nyei nouh. Zeiz nyei fai? Mbuo yiem seix zaangc naaiv mbuo yaac, Tin-Hungh oix mbuo zoux kuv sic dangv jienv orqv nyei, dangv jienv waaic nyei. Yaac mbuo yaac zoux bungx nqoi nyei mienh. Bungx nqoi nyei mienh hnangv haaix nor bungx nqoi? Mbuo hnangv haaix nor duqv bungx nqoi? Weic Tin-Hungh hnamv mbuo bun Yesu njiec taux baamh gen, zuqc daic weic mbuo cingx daaih mbuo duqv bungx nqoi. Aav dangh ga'ndiev mbuo aengx buatc gauh camv deix oc. Mbuo duqv bungx nqoi daaih, mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zoux Tin-Hungh nyei nouh gauv nouh beiz. Weic Tin-Hungh zeix mbuo daaih ninh hnamv haic mbuo. Mbuo nyei domh mienh, mbuo baamh gen nyei die maa yaac fih hnangv, duqv mbuo faix nyei ziangh hoc ninh gengh hnamv haic mbuo, dorh mbuo njaaux mbuo longx, dorh mbuo taux hlo. Nyungc-nyungc jauv longx nyei mingh hnangv, njaaux mbuo longx nyei. Tin-Hungh fih hnangv nyei bun mbuo nyei domh mienh maaih nyungc hnyouv dorh mbuo fu'jueiv. Ninh hnamv mbuo, ninh gengh hnamv haic mbuo, ninh cingx daaih nduov bun Yesu njiec daaih mborqv baaic deic nyuoqc, bungx mbuo cuotv daaih mbuo benx bungx nqoi nyei mienh oc. Liuz mbuo aengx mangc jienv mingh mangc gaax, mbuo zoux Tin-Hungh nyei nouh, mbuo mouz dauh zoux Tin-Hungh nyei nouh gauv nouh beiz, benx ninh nyei naamh nyouz. Hnangv naaiv mbuo zuqc nduov liuc leiz fungx mbuo nyei hnyouv bun Tin-Hungh, zoux gong weic Tin-Hungh. Nyungc-nyungc mbuo haih zoux duqv mbuo zuqc aengx zoux jienv mingh oc. Mbuo aengx mangc gaax 17 wuov yiemc oc. Oix zuqc gamh nziex taaih Tin-Hungh. 17, oix zuqc taaih dauh dauh mienh. Oix zuqc hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, yaac oix zuqc taaih hungh diex. Zeiz nyei fai? Naaiv yietc zungv Tin-Hungh bun njiec daaih bun nyei lingc bun mbuo hiuv taux, bun mbuo ziepc zuoqv nyei lorz ninh. Mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc ziux njang. Ziux njang hnangv norm dorngx zuqc hnamv dauh dauh mienh, maiv gunv sienx maiv sienx mbuo yaac oix zuqc hnamv nzengc. Mbuo zoux njang, ziux njang, mbuo hnamv mienh, zoux sic bun mienh, mienh buatc, mienh zieqv duqv, o, naaiv se dongh nyungc mienh, mienh hiuv duqv. Mbuo yaac hnamv mbuo sienx Yesu nyei gorx-youz, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo hnamv. Mbuo yaac zuqc gamh nziex Tin-Hungh, weic Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih. Ninh oix bun mbuo daic haaix zanc ninh bun mbuo daic aqv. Baac mbuo taaih ninh, ninh liouh jienv mbuo. Mbuo zuqc taaih ninh yaac gamh nziex hungh diex, yaac zuqc taaih baamh gen nyei hungh diex, weic zuqc Tin-Hungh bun lingc ninh, orn ninh faaux daaih zoux hungh diex. Yiem mbuo gorngv taux ganh norm guoqv oc, maaih dauh nor ninh da'faanh yietv baeqc fingx yietv zoux waaic zoux mv horpc, ninh daic guangc liuz. Baac laengz zingh Tin-Hungh, yiem Meiv Guoqv deic-bung, ninh mbuo mv daic guangc, mv za'gengh jiex ndaangc jiex jaax cun, ninh mv daic guangc, ninh wuonx jienv liouh jienv bun mbuo haih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh bun hungh diex maaih norm hnyouv tengx goux baeqc fingx. Nyei hnoi yaac waanc yaac gorngv jiex oc, mbuo muangx hungh jaa nyei waac hnangv nor, norm stop sign mbuo taux naaic mbuo mv dingh mbuo jiex nor hnangv nor mbuo dorngc leiz, mv muangx hungh jaa nyei waac. Gorngv taux stop sign ndau yie mbuo naaiv biauv-hlen naaiv maaih norm four way stop. Norm stop sign naaiv nor, yie tov mbuox mbuo haaix dauh yietc seix taux naaic nor mbuo zuqc dingh longx nyei manc-manc jiex. Gorngv mbuo mv dingh longx nor taux naaic nor, yietv dingh yietv suonc jiex, yietv suonc jiex nor ninh mbuo zuov jiex, zorqv camv haic naaic, zorqv camv haic. Yie mbuo yiem ndau yie mbuo biauv naaic yietv cuotv naaic stop sign naaic zungv mv haih jiex. Cie daaih naaic lui lui nyei hnangv nor mingh hnangv mbuo daaih dingh jienv zuov lauh gorx, weic zuqc ninh mbuo yietv taux suonc, taux suonc naaiv jiex hnangv nor ninh mbuo mv dingh longx naaic ninh mbuo haih hungh jaa gengh zorqv mbuo, mbuo mv muangx hungh jaa nyei waac hnangv nor. Hnangv nor cingx daaih Tin-Hungh bun lingc hungh jaa, mbuo yaac zuqc muangx hungh jaa cingx daaih mbuo ziouc haih mingh duqv taux, taux dorngx mingh duqv taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Liuz mbuo mangc jienv mingh mangc gaax. Yiem A'jang wuov yiemc, deic-buo yiemc Ging-Sou, liuz maaih nduoh nyungc eix leiz. Liuz yie oix doqc naaiv deix nduoh nyungc eix leiz. Ging-Sou njaaux taux mbuo nyei eix leiz. Liuz da'yietv nyungc, 16 wuov yiemc oc, da'nyeic Bide 15, 16, 17 naaic. Da'yietv nyungc, Tin-Hungh nyei za'eix se oix meih mbuo zoux kuv sic dangv jienv hngongx nyei mienh gorngv nyei waac, gorngv nyei pa'li pa'laaix waac. Da'nyeic nyungc, meih mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh ziouc oix zuqc hnangv bungx nqoi nyei mienh yiem nor. Da'faam nyungc, mv baac maiv dungx longc bungx nqoi nyei leiz zoux haaix nyungc waaic sic. Da'feix nyungc, oix zuqc ziangh jienv zoux Tin-Hungh nyei nouh. Da'hmz nyungc, oix zuqc taaih dauh dauh mienh. Da'luoqc nyungc, oix zuqc hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Da'cietv nyungc, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Da'betv nyungc, taaih Tin-Hungh. Da'juov nyungc, oix zuqc taaih hungh diex. Naaiv deix yietc zungv Tin-Hungh bun daaih bun mbuo. tengx mbuo oix zuqc jangx jienv, tengx mbuo oix zuqc hiuv duqv hnangv nor bieqc hnyouv taux naaiv orqc. Liuz siang-hnyangx, siang-hnyouv. Da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang 17 yiemc. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih aqv. Liuz mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo dauh dauh horpc zuqc caux Giduc juangc maengc ziangh. Juangc maengc ziangh weic haaix diuc? Mbuo yaac beiv taux ih zanc naaiv, mbuo yaac beiv taux jiex wuom nyei leiz. Mbuo dauh dauh qiemx zuqc jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz caux Yesu juangc daic, juangc biopv, juangc nangh. Yesu ganh njiec taux baamh gen ninh hlo, ninh mingh tengx, mingh taux deic-bung-huaang, Yo^han yaac tengx ninh jiex wuom nyei leiz. Jiex baac wuom nyei leiz, Tin-Hungh bun Singx Lingh njiec daaih yiem ninh nyei nzuqc dauh hnangv nor, nqo nor daaih nzopv jienv ninh oc. Liuz mbuo dauh dauh yaac oix zuqc ei jienv ninh zoux nyei eix leiz mingh. Ninh zoux nyei eix leiz maiv ginv jiex ninh gengh zien benx cuotv daaih. Ninh zuqc daic, daic mingh biopv jienv 3 hnoi ninh aengx nangh daaih. Hnangv naaiv mbuo jiex wuom nyei leiz fih hnangv nyei. Mbuo bieqc taux wuom, ziemx wuom liuz, mbuo aengx cuotv daaih mbuo nyei loz-maengc, loz-hnyouv, loz-fiem-fingx yietc zungv guangc nzengc mi'aqv. Mbuo se caux Yesu juangc maengc ziangh liuz beiv taux jiex wuom nyei leiz. Hnangv naaiv mbuo maiv gaengh jiex yaac maaih nyei oc. Mbuo mv gaengh jiex yaac maaih camv nyei, mv baac mbuo horpc zuqc zoux nyei. Haaix dauh eix duqv zoux, mbuo gunv faaux jienv mbuox mbuo, jiem mingh mbuo, ninh mbuo yietc zungv faaux jienv mbuox. Liuz taux dieh hnoi Yesu paan nangh zipv aengx mingh jiex leiz. Liuz mbuo mv gaengh jiex nyei yietc zungv mbuo yaac yienc siang-hnyouv, yienc siang-eix. Tin-Hungh oix tengx mbuo zipv siang-hnyouv, zipv siang-eix daaih. Yiem E^se^ken 36 zaang 26 yiemc, yie hietv diqv dien hnangv oc. Yie oix ceix siang-hnyouv bun meih mbuo. Weic haaix nyungc? Mbuo bieqc taux siang-hnyangx nor, mbuo nyungc-nyungc mbuo nyei loz-maengc guangc nzengc. Ninh oix tipv siang-hnyouv siang-maengc bun mbuo, bun mbuo yiem seix zaangc nitv fatv ninh, bun mbuo yaac haih ceng ninh, bun mbuo yaac haih zoux gong weic ninh. Nyungc-nyungc mbuo horpc zuqc haih zoux duqv mbuo zoux weic ninh. Jiex wuom nyei leiz naaiv jienv haic nyei. Mbuo se gorngv mbuo mv jiex nor, mbuo hnangv ninh gorngv maiv haih caux ninh juangc maengc ziangh. Mbuo jiex liuz mbuo caux ninh juangc maengc ziangh nyei. Liuz nor haaix dauh hnamv duqv tong manc-manc mbuo jiex jienv mingh, manc zoux jienv mingh. Haaix nyungc yaac zeiz mbuo naaiv, mbuo ganh, mbuo aqc duqv mv haih zoux duqv, baac mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo haih zoux duqv. Jangx ih zorc gorngv, jangx zuqc Janx-Kaeqv waac yaac mv haih gorngv oc. Jangx nyei hnoi yaac waanc gorngv wuov, hnyouv laih, sien laih nyei zoqc, hnyouv laih nyei camv. Mbuo gan mbuo daaih nyei zoqc mbuo mv maaih cong-mengh. Yie naaiv hngongx jiex dauh, aengx gorngv taux naaiv yie laengz zingh yaac waanc jiem mengh jiem nyaanh saeng mengh mbuo, ninh mbuo yietc zungv tengx jienv yie mbenc Ging-Sou. Ninh mbuo tengx jienv yie, yie ganh mv haih zoux mv cuotv deix Ging-Sou. Laengz zingh camv jiex, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, ceix bun ninh mbuo. Ninh mbuo cong-mengh longx tengx jienv yie, yie ganh nor yie zoux mv cuotv aqv. Gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Mv jangx mbuo, mbuo oix ga'ndiev deix naaiv yangh mbuo naaiv yietc zungv janx nyei, mbuo ganh mangc oc. Laengz zingh mbuo aengx mangc gaax dieh kang oc. Liuz mbuo oix zuqc, mbuo oix ei jienv yie njaaux nyei waac zoux. Wuov norm ziangh hoc Yiutai Mienh yaac mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv muangx Yesu njaaux nyei waac, baac Yesu mbuox ninh mbuo, Yo^han Sou da'8 zaang 31, 32 yiemc, Yesu gorngv mbuox sienx ninh wuov deix Yiutai Mienh, Se gorngv meih mbuo zanc-zanc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, meih mbuo za'gengh zoux yie nyei sai-gorx. 32, meih mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz, zien leiz yaac oix bungx nqoi meih mbuo. Liuz, wuov norm ziangh hoc naaic, Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv sienx Yesu naaic benx doh mienh, mv sienx Yesu daaih, mv hiuv duqv Yesu haih njaaux njoux ninh mbuo. Ninh mbuo yaac mv nangc muangx. Mv baac dongh muangx wuov deix za'gengh benx ninh sai-gorx. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh aah, mbuo yietc zungv benx ninh sai-gorx nzengc. Mbuo yaac oix zuqc muangx ninh njaaux nyei waac, joux joux ninh njaaux nyei leiz, zien leiz naaic bungx nqoi mbuo mi'aqv. Weic ninh njiec taux baamh gen ninh bungx nqoi mbuo, mbuo gan jienv ninh nyei zien leiz mingh, mbuo za'gengh benx nzengc ninh nyei sai-gorx oc. Liuz kungx Tin-Hungh ganh haih bun mbuo nduqc diuh hnyouv. E^se^ken 11 zaang 19 yiemc, Yie oix bun ninh mbuo maaih nduqc diuh hnyouv, yaac bun ninh mbuo maaih siang-lingh wuonh. Yie oix zorqv nqoi hnangv la'bieiv ngaengc nyei hnyouv, aengx bun mau nyei muangx waac nyei hnyouv. Mbuo ganh mbuo gengh mv haih zoux taux mv deix jauv. Ninh oix bun mbuo maaih nduqc diuh hnyouv. Aav dangh ga'ndiev mbuo aengx buatc taux nduqc diuh hnyouv. Mbuo hnamv